points de l'univers. C'est pas seulement dans l'univers physique, mais aussi dans l'univers spirituel. Amen. Et missiles, ça, on peut les rentrer tout en dans nous tout. Amen. Parce que missiles, ça, c'est missiles crasés, brisés, missiles crasés, os, missiles démantibilés, missiles confusion, missiles division, missiles déracinés, missiles déchouqués. Amen. Toutes missiles, ça, on peut la guerre. Amen. Il peut faire des gars dans le cimetière. Amen. Dans le grand chemin. Il peut faire des gars dans le carrefour. Amen. Amen. Tout ennemi visible, ennemi invisible, missile, c'est on va l'attaquer, ennemi qui est en dos, qui empêche ou pas qu'à prier. Amen. Regardez, des démons qui en dos, c'est démons qui font pas qu'à prier. Amen. Ou pas qu'à brasser quantique, ou pas qu'à bouillir quantique. Amen. Nous va larguer, missile, ça on va faire des gars qui pas capable de réparer. Prends bibou, pendant que nous allons commencer sommeil. Amen. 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 Et sommeil, regardez, on va le transformer non seulement en missile, mais qui va le transformer en volcan. Amen. Qui va le passer, qui va le passer en tracteur. Amen, oui. Qui va le passer en tsunami. Qui va le passer en ouragan. Amen, en téton. C'est en tornade. Qui va le passer. Amen, amen. Et côté au passé, on va pour quitter grâce même. Amen. Pas quitter racine même. Amen, amen. Préparez-vous. Préparons pendant que nous allons commencer avec notre bien-aimé frère Jeto Joseph avec le psaume 55. Psaume 55. Psaume 55. Suivez avec attention et m'appliquez-vous. Oh Dieu, prête l'oreille à ma prière et ne te dérobe pas à mes supplications. Écoute-moi et réponds-moi. J'erre ça et là dans mon chagrin et je m'agite à cause de la voix de l'ennemi et de l'oppression du méchant. Car ils font tomber sur moi le malheur et me poursuivent avec colère. Mon cœur tremble au-dedans de moi. Et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante m'assaillent. Et le frisson m'enveloppe. Je dis, oh, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. Voici, je fuirais bien loin. J'irais séjourner au désert. Je m'échapperais en toute hâte. Plus rapide que le vent, impétueux que la tempête. Réduis à néant, Seigneur. Divise leur langue, car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font tout, elles en font jour et nuit, le tour sur les murs. L'iniquité et la malice sont dans son sein. La méchanceté est au milieu d'elle, et la fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. C'est toi que j'estime mon égal, toi, mon confident et mon ami. Ensemble, nous vivions dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Verset 15. Que la mort est suprême. Qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis, et il entendra ma voix. Verset 18. Il me délivrera de leur approche et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Dieu entendra et il les humiliera. Lui qui de toute éternité est assis sur son trône. Car il n'y a point en eux de changement et ils ne craignent point Dieu. Il porte la main sur ceux qui étaient en paix avec lui. Il viole son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème. Mais la guerre est dans son cœur.
Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées nues. Verset 22. Remets ton soin à l'Éternel et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre au milieu de la fosse. Les hommes de sang et de fraude n'atteindront pas la moitié de leurs jours. C'est en toi que je me confie. Parole du Seigneur. Psaume 64. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe embrouillante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme un glaive. Ils lancent comme des traits leurs paroles amères pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent sur lui à l'improviste. Ils n'ont aucune crainte. Ils se fortifient dans leur méchanceté. Ils se concertent pour tendre des pièges. Ils disent, qui le verra? Ils méditent dans des crimes. Nous voici prêts. Le plan est conçu. La pensée intime, le cœur de chacun est un abîme. Dieu lance en contrôle ses traits. Soudain, les voilà frappés. Leur langue a causé leur chute. Tous ceux qui les voient secouent la tête. Tous les hommes sont saisis de crainte. Ils en publient ce que Dieu fait. Ils prennent garde à son œuvre. Le juste se réjouit en l'Éternel et cherche en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifient. On dit Amen. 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 Psaume 68. Dieu se lève. Ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants disparaissent devant toi. Mais les justes se réjouissent. Ils triomphent devant Dieu. Ils ont des transports d'allégresse. Amen. Chantez à Dieu, célébrez son nom, frayez le chemin à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui, le père des orphelins, le défenseur des veuves. C'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Ô Dieu, quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais dans le désert, la terre trembla. Les cieux se fondirent devant Dieu. Le Sinaï s'ébranla devant Dieu, le Dieu d'Israël. Tu fis tomber une pluie bienfaisante. Ô Dieu, tu fortifies à ton héritage épuisé. Ton peuple a établi sa demeure dans le pays que par ta bonté, ô Dieu, tu avais préparé pour les malheureux. Le Seigneur dit une parole et des femmes proclament en foule la victoire. Les rois des armées fuient et celles qui restent à la maison partagent le butin. Tandis que vous reposez au milieu des étables, les ailes de la colombe sont couvertes d'argent et son plumage est d'un jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant dispersa les rois dans le pays, la terre devint blanche comme la neige de Talmon. Montagne de Dieu, montagne de Bazan, montagne aux cimes nombreuses, montagne de Bazan. Pourquoi
croix, montagne aussi nombreuses avez-vous de l'envie contre les montagnes de Dieu à vous pour résidence. L'Éternel n'en fera pas moins sa demeure à perpétuité. Les chars de l'Éternel se campent par 20 000, par milliers et par milliers. Le Seigneur est au milieu d'eux. Le Sinaï est dans le sanctuaire. Tu as monté sur les hauteurs. Tu as amené des captifs. Tu as pris en don des hommes. Les rebelles habiteront aussi près de l'éternel Dieu. Béni soit le Seigneur chaque jour. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances. Et l'éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Amen. Oui. Dieu brisera la tête de ses ennemis, le sommet de la tête de ceux qui vivent dans le péché. Le Seigneur dit, je les ramènerai de Bassan. Je les ramènerai du fond de la mer, afin que tu plonges ton pied dans le sang et que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. Ils voient ta marche, ô Dieu. La marche de ton Dieu, de mon roi, dans le sanctuaire. En tête vont les chanteurs, puis ceux qui jouent des instruments, au milieu des jeunes filles battant du tambourin. Bénissez Dieu dans les assemblées. Bénissez le Seigneur, descendant d'Israël. Là sont Benjamin, le plus jeune qui domine sur eux. Les chefs de Juda et leurs troupes, les chefs de Zabulon, les chefs de Nephtali, ton Dieu ordonne que tu sois puissant, affermi. Ô Dieu, ce que tu as fait pour nous, de ton temple, tu règnes sur Jérusalem. Les rois transporteront des présents, épouvante l'animal des roseaux. La troupe des taureaux avec les veaux des peuples qui se prosternent avec des pièces d'argent dispersent les peuples qui prennent plaisir à combattre. Des grands viennent de l'Égypte, l'Éthiopie accourt, les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, célébrez le Seigneur. Chantez à celui qui s'avance dans les cieux éternels. Voici, il fait entendre sa voix puissante. Rendez gloire à Dieu, sa majesté est sur Israël et sa force dans les cieux. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Amen. Le Dieu d'Israël donne à son peuple la force. Et la puissance, béni soit Dieu, parole du Seigneur. Amen. Psaume 69. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux menacent ma vie. J'enfonce dans la boue sans pouvoir me tenir. Je suis tombé dans un gouffre et les eaux m'inondent. Je me puise à crier, mon gosier se dessèche, mes yeux se consument, tandis que je regarde vers mon Dieu. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me haïssent sans cause. Ils sont puissants, ceux qui veulent me perdre, qui sont à tort mes ennemis. Ce que je n'ai pas dérobé, il faut que je le restitue. Ô Dieu, tu connais ma folie. Et mes fautes ne te sont point cachées. Que ceux qui espèrent en toi ne soient pas confiés à cause de moi. Seigneur éternel des armées, que ceux qui te cherchent ne soient pas dans la honte à cause de moi, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre, que la honte couvre mon visage.
Je suis devenu un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère, car le zèle de ta maison me dévore et les ouvrages de ceux qui t'insultent tombent sur moi. Je verse des larmes et je jeûne, et c'est ce qui m'attire le pauvre. Je prends un sac pour vêtements et je suis l'objet de leur sarcasme. Ceux qui sont assis à la porte parlent de moi, et les buveurs de liqueurs fortes me mettent en chanson. Mais je t'adresse ma prière au Éternel, que ce soit le temps favorable au Dieu par ta grande bonté. Réponds-moi et en m'assurant ton secours. Retire-moi de la boue et que je m'enfonce plus, que je sois délivré de mes ennemis et du gouffre. Que les flots ne m'inondent plus, que l'abîme ne m'engloutisse pas et que la force ne se ferme pas sur moi. Exauce-moi, Éternel, car ta bonté est immense. Dans tes grandes compassions, tourne vers moi les regards et ne cache pas ta face à ton serviteur. Puisque je suis dans la détresse, à toi de m'exaucer. Approche-toi de mon âme, délivre-la. Sauve-moi à cause de mes ennemis. Tu connais mon opprobre, ma honte, mon ignominie. Tous mes adversaires sont devant toi. L'opprobre me brise le cœur et je suis malade. J'attends de la pitié, mais en vain. Des consolateurs et je n'en trouve aucun. Ils mettent du fiel dans ma nourriture et pour apaiser ma soif, ils m'abreuvent de vinaigre. Que les tables soient pour eux un piège et un filet au sein de leur sécurité. Que leurs yeux s'obscurcissent et ne voient plus et fait continuellement chanceler leurs reins. Répands sur eux ta colère et que ton ardente fureur les atteigne. Que leur demeure soit dévastée, qu'il n'y ait plus d'habitants dans leur tente. Car ils persécutent celui que tu frappes. Il raconte les souffrances de ceux qui tu blesses, à toutes les iniquités, à leur iniquité, et qu'il n'ait point part à ta miséricorde. Qu'il soit effacé du livre de vie, et qu'il ne soit point inscrit avec les justes. Moi, je suis malheureux et souffrant. Ô Dieu, que ton secours me relève. Je célébrerai le nom de Dieu par des cantiques, je l'exalterai par des louanges. Cela est agréable à l'Éternel, plus qu'un taureau, avec des cornes et des sabots. Les malheureux le voient et se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur vive. Car l'Éternel écoute les pauvres et il ne méprise point ses captifs. Que les cieux et la terre le célèbrent, les mers et tous ceux qui s'y muent, car Dieu sauvera Sion et bâtira les villes de Juda. On s'y établira et l'on en prendra possession. La postérité de ses serviteurs en fera son héritage, et ceux qui aiment son nom y auront leur demeure. Parole de l'Éternel. Psaume 94. Dieu des vengeances, Éternel, Dieu des vengeances, paraît. Lève droit, juge de la terre, rend aux superbes selon leurs œuvres. Jusqu'à quand le méchant, ô Éternel? Jusqu'à quand les méchants triompheront-ils? Ils discourent, ils parlent avec arrogance. Tous ceux qui font le mal se glorifient. Éternel, il écrase ton peuple, il opprime ton héritage, il égorge la veuve et l'étranger, il assassine les orphelins. Et ils disent, l'Éternel ne regarde pas. Le Dieu de Jacob ne fait pas attention. Prenez-y garde, homme stupide, insensé. Qu'en serez-vous sage? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il point?
Lui qui donne à l'homme l'intelligence, l'Éternel connaît les pensées de l'homme. Il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le calmer au jour du malheur, jusqu'à ce que la force soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage, car le jugement sera conforme à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit l'approuveront. Qui s'élèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Quand je dis, mon pied chancelle, ta montée au Éternel me sert d'appui. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Les méchants te feraient-ils siéger sur leur trône, eux qui forment des desseins iniques en dépit de la loi? Et ils se rassemblent contre la vie du juste, et ils condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite. Mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leurs iniquités. Il les anéantira par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les anéantira. Parole du Seigneur. Psaume 118. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme le feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entre les justes. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejeté ceux qui baptisaient est devenue la principale de l'ordre. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens. Amenez-la jusqu'au corne de l'autel. Tu es mon Dieu, je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Amen. Alléluia. Psaume 140. Psaume 140. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents qui
qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres. Que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Verset 12. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face, parole du Seigneur. Alléluia. On nous crie alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Dans mes cris, on fait comme des cris de guerre. Amen. Dis alléluia, ça va pas sembler alléluia, cri de guerre. Amen, amen. On crie alléluia. Alléluia. On crie alléluia. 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 Donc, son bataille ou finie. Amen, amen. Son bataille ou finie. Puis, nous avons triomphé. Amen, amen. On a triomphé. On crie alléluia. Alléluia. On crie alléluia. Nous combattons ne sont pas charnels, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu. On dit forteresse au renversé, forteresse au renversé, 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 forteresse qui est dans le cimetière, renversé, forteresse qui est dans le cimetière, renversé, forteresse qui est en bas de l'eau, renversé, forteresse qui est dans le carrefour, forteresse qui est dans le carrefour, forteresse qui est dans tout watcho, forteresse qui est dans le cimetière. Fortes qui ne croient des bouquins, fortes qui ne noient, on dit fouillé, on dit fortes qui en dôme, fortes qui en dôme, fortes qui en dôme, on dit fortes par on a quoi, par un criminel, fortes aussi du frère, fortes aussi du docteur, fortes aussi du criminel, fortes aussi du sept coups de couteau. Fortes est un malade, fortes est pas au cimetière, fortes est pas au criminel, fortes est un genre, un petit coup de fortes est renversé, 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 fortes est un camédé, un petit renversé, renversé, un petit au nom de Jésus. On crie au nom de Jésus. Au nom de Jésus. On dit amen. On dit bataille. On dit l'éternel dans bataille. Moi dans bataille. L'éternel dans bataille. Moi dans bataille. Au nom de Jésus. Amen. Amen, amen. Bon Dieu bénis mes sous mes chita. Amen. Gloire à Jésus. Il n'a pas déclaré, c'est pour missile ça y a traversé, traverser frontières, c'est pour traverser, amen, amen, traverser l'enmer, amen, c'est pour traverser les airs, amen, pour tout auditeur, amen, tout auditeur internaute en captant de nous, amen, aux États-Unis, amen, captant de nous au Canada, cap assister nous, amen, en Kinsa, cap assister nous en France, au Brésil, capacité au Mexique, capacité au Chili, capacité en République Dominicaine, capacité en Haïti, quel que soit coin,
Amen. En côté à assister. Amen. C'est pour missiles à attaquer tout ennemi qui a attaqué au nom de Jésus. Amen. Amen. Mais c'est pour toute forteresse qui tombe devant eux. Renversé au nom de. Amen. Amen. Son bataille est c'est moyen et autre moyen. Quel que soit côté, oui. Amen. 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 Quel que soit côté, moyen et autre moyen. Parce que son collier. Amen. Ils sont colliers. Amen. Quel que soit côté. Amen. Membre rien. Dans quatre coins de la terre. Il toujours été au même corps. Amen. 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 Et nous gagnons un seul ennemi commun. Ennemi aussi ennemi commun. Ouais. Qui ennemi commun lié, c'est ça? Amen. Ennemi commun, c'est tout de démons. Amen. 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 Et nous saluons chaque monde qui. Attendez-nous là, qui a assisté nous. Nous saluons dans le nom de Jésus. Amen. Bon Dieu bénisse l'église. Amen. Bonjour l'église. Bonjour. Amen. Pas comprendre nous. Non. Bonjour l'église. Bonjour. Amen. Amen. Nous allons saluer. Saluer. Et bien-aimé qui bon côté là, ceux qui bon côté là, avec un sourire. Amen. Oui. Amen. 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 Nos sourires. Ça vaut la peine. Oui. Amen. Yo sourire quand il doit passer une bonne journée. Amen. Amen. On sourire quand il doit passer une bonne. Amen. Amen. Li pas de prix. Yo sourire pas de prix. Amen. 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 Nous content pour nous capables d'adorer ensemble. Matin. Et quand à Jap là nous parler elle-même. Amen. Amen. Nous parler ou Jap même. Amen. C'est ennemi juré nous. Jusqu'à ce que nous rentrions dans le ciel. Amen, oui. Lui-même, il descend dans l'enfer. Et bien, tu n'as pas entendu ça. Oui. C'est une fois que je vais tout rentrer dans l'enfer. Amen, amen. Mais nous ne pouvons pas négocier. Amen, amen. Nous ne pouvons pas négocier le ciel. Un grand du ciel pour nous. Amen. Mon ciel, un grand ciel pour nous. Ciel pour nous. On dit au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen, amen. Bon Dieu béni. Et nous allons faire place au département.